Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен 3 предприяти хушма укҫаллӑ пулӗ. Федераци хыснинчен субсиди илмелли ятарлӑ конкурсра Чутайсем, Вӑрнарсем тата Патӑрьелсем палӑрнӑ. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн ял хуҫалӑх кооперативӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ тата Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑх ҫӗнтернӗ. Проект хуҫисене хыснаран 81 миллион та 600 пин тенкӗ лекмелле. Сӑмах май, пӗтӗмӗшле кӑҫал Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсем 32 инвестици проектне 1 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ.